frábært ár í vændum í sjónvarpi Símans. Hvað að gerast þetta? Meira leikið íslenskt sjónvarpsefni en nokkru sinni fyrir. Ég yfirmaðurinn ykkar! Þess vegna vantar hann að klása kynni. Dimma eftir Ragnar Jónasson. Nýja vendingar í frægasta morðmáli sögunar. Spor eftir Lilju Sigurðardóttur. Í leit að innblæstri. Frábært nýtt íslenskt barnaefni. Hér höfum við allt til alls. Farið að skjóta eins og skot. Vá! Hér lærum við öll grunnatriðin og skemmtilega leiki. Og ný ísöld rennur upp. Ice Guys Twice. Hágæða efni frá HBO. Welcome to the world of spycraft. I do like. And no war so bloody as a war between dragons. Og besta sjónvarpi heimi, enski boltinn. Og þetta alveg geggjafan! Aðeins í sjónvarpi Símans. Svona á nýtt ár að vera.